Ҡәҙерле ауылдашларым, мин Яңғаҙыла тыуып 8 йыл ғына ошо ауылда йәшәнем. Шулай ҙа был ауыл һәр саҡ минең хәтеремдә. Мына Шайморат ҡустым менән беҙ Өфөлә һирәк булһа ла осрашабыҙ. Шайморат ҡустым бер ваҡыт һорай: "Ишбулдаға, һин үҙеңде Яңғыҙы ауылы кешеһең тип һанайыңмы?" тип һораған сағы булды. Мин әйтәм, һәр һораған кешегә мин Яңғыҙы ауылынан тип әйтәм. Беҙ Ҡылысов Хөрмәтулла уллары. Беҙ тыуып үҫкән өй һаман да бында тора әле. Ана щитовой өй тора. Ул өйгә инде 60 тирәһе йыл булды. Мин мына ошо мәктәптә беренсе, икенсе класста уҡып тамамланым. Беҙҙең класста ул ваҡытта 9 бала ине. Мына бөгөн шул класстан бында Зәйнетдин бар, Тимербулатов и Тордасимова Миньямал классташты күрҙем бөгөн, 2 кеше. Бөтәһе лә килмәгәндәр, наверное, мына 2 кеше бында бар. Яңғаҙы ауылына ул 9 бала ҙур класс булды бит инде. Ҡыш көндәрендә мына ошо тауларҙа ҡулдан эшләгән саңғы саналарҙа шыуа торғайныҡ ошо ерләрҙә. Шул ваҡытта шул Яңғаҙыла беренсе мәртәбә мына туп типтем. Шул ваҡыттан ошо футбол уйнауы минең иң яратҡан уйын булып сыҡты. Хәҙер ҙә аҙнаһына бер тапҡыр булһа ла футбол уйнайым. Мына ошо тупты Яңғыҙы ауылы балаларына әп килдем. Шайморат ҡустым, балалар футбол уйнаһын. Шайморат. Элек илленсе, алтмышынсы йылларҙа был Яңғаҙыла Ҡылысовтар күп ине. Ҡылысов Хөрмәт минең атайымдың семьяһы бында булды. Ҡылысов Мурҙабулат ағайҙың семьяһы бында, мына Миңнур апай бында тора. Ҡылысов Абрар ағай, унда балалары бында тоже бар. Ҡылысов Фауарис ағай, Миңнияр бында тора. Ҡылысов Ғапсаптар ағай, Ҡылысов Юсуф ағай, Ҡылысов Әшраф ағай. Шулар, может, берәүҙе онотмаһам, мына шулар Яңғаҙыла тора ине элек. Азамат ағай, дөрөҫ бит улар? Ошо түбән яҡтың, Яңғаҙының түбән яғы бөтәһе лә почти ҡылысылар була торғайны. Хәҙер ләкин төрлө сәбәптәр арҡаһында ҡылысылар бынан күсеп киткәннәр, күсеп киткәннәр. Шуларҙың араһында беҙ ҙә күсеп киттек. Беҙ атайымдың, Хөрмәт атайымдың 4 бала инек. Әхмәт ағай, мин, Ишбулды, Ишкилде, Насир ҡустым. Әхмәт ағай менән Насир ҡустым бында Урғаҙала тормош ҡалдылар. Мына хәҙер ҙә Насир ҡустым Зөлхиә килен менән беҙҙе гел килгәндә матур итеп ҡунаҡ ала, ҡунаҡ итәләр, ҡаршы алалар. Рәхмәт уларға. Ә беҙ, мына мин Ишкилде ҡустым менән Өфөлә урынлаштыҡ. Ишкилде ҡустым аграр университетты бөтөп, шул Өфөлә ҡалды инде. Ә мин 1972 йылда, 2 июлдә, мына иртәгә Алла бирһә 45 йыл тыуа. Ошонан мин Өфөгә киткәнемә. Өфөгә килеп, Өфө авиация университетына барып керҙем. Ул ваҡытта бер урынға 7 кеше конкурсы булды инде. Шул университетты бөтөп, 77 йылда Өфөлә мына ошо моторҙар төҙөү заводына эшләнем. Шул ваҡыттан бире мына уже мына быйыл 40 йыл ула шунда эшләгәнемә. Бер яҡҡа ла китмәнем, бер урында эшләнем. Шул араһында хеҙмәт иттем 2 йыл офицер булып, ерҙең иң ситендә, төньяҡта, на берегу Ледовитого океана, Северного Ледовитого океана. Унда 9 ай ҡыш, ярты йыл төн, аҡ айыулар беҙҙең поселокка килә торғайны. Шунда мин хеҙмәт иттек инде. Өйләндем. Мына минең хатыным бында бар, Зилара Гафуровна, Башҡорт дәүләт университеты тамамлап, ғүмер буйы уҡытыусы булып эшләне. Хәҙер инде уже пенсияла. Мине көтөп, эштән ҡаршы алып, тәмле ашлар бешереп ҡаршы ала. Ваҡыты бар, ваҡыты булған ваҡытында ана шиғыр яҙып ултыра инде. Мин килгәндә шиғыр яҙып, шиғыр уҡый инде. Беҙ армиянан һуң кире мин заводҡа килдем, шул заводта эшләйем. Беҙҙең завод хәрби самолеттар өсөн авиация двигателдәр эшләй. Һеҙ көн һайын телевизор ҡарағанда, мына Сирияла хәҙер күрәтәләр бит инде. Сирияла самолеттар осоп йөрөйләр. Шул самолеттарҙың һәр бер самолетында беҙҙең двигателдәр тора. Өфө эшләгән, Өфөлә эшләгән двигателдәр тора. Шул каждый двигатель минең ҡулдан үтә. Беҙҙең заводта 25 мең кеше эшләй. Ҙур кеше, бына, не знаю, Баймаҡ районында шунсама кеше бар микән, белмәйем инде. 25 мең беҙҙең заводта. Шундай ҙур завод. Күп ваҡыт үтеп китте. Яңғаҙы ауылын мин бер ваҡытта онотмайым. Ошо яҡҡа ҡайтҡанда гел Яңғаҙыға обязательно килеп, анау ҡоҙоҡҡа барып, тәмле, һалҡын, таҙа һыуын эсеп китә торғайныҡ. Атайым мәрхүм менән беҙ ошонда йыл һайын ана Толобайҙа бесән сабып йөрөй торғайныҡ. Мына һеҙ беләһегеҙ, атайымдың ҡыҙыл москвичы була торғайны. Шул ҡыҙыл москвичы менән Яңғаҙыны ҡыҙырып сыға торғайныҡ. Хөрмәтле ауылдашларым, барығыҙҙы ла бөгөн ошо ҙур байрам менән бергә булайыҡ, татыу йәшәйек, тыуған ауылыбыҙҙы онотмайыҡ, йышыраҡ ҡайтып осрашып торайыҡ, ауылыбыҙҙы үҫтерәйек, һаҡлайыҡ. Йәштәргә теләйем, йәшләр, тормошоғоҙҙо үҙегеҙ биҙәгеҙ, алға ынтылығыҙ, уҡығыҙ, халҡыбыҙға кәрәкле кеше булығыҙ. Байрам менән. Нимә нитәйек? Беҙ үҙеңә бармы берҙәмә? Давай әйҙә, Шайморат Ҡуштаҡаев, күмәкләп. Нитәйек мына Шайморат Ҡуштаҡаев бер нәмә уйлайыҡ әле. Давай күмәкләп мына ауылдаштар. Әйе. Молодец, мына киленгә рәхмәт, мына Шайморат Ҡуштаҡаев рәхмәт. Әйе, шуға мына беҙҙе ҡотланың, мына үҙеңә бит рәхмәт, мына беҙҙең бит мына глава администрацияға, Фәйезгә рәхмәт. Саламатовка, мына аймақтан представительдер бар инде мына Алғазынан представительдер. Һеҙгә тоже ҙур рәхмәт. Зәйнетдин ағайға мына Зәйнетдин ағай бит звонит итеп бит беҙҙе аңғыртмай, тоже булмаҫ инде. Рәхмәт мына Зәйнетдин ағайға. Бер болғай тип шул болғамаһа бит бер менә килеп сыҡмаҫ инде. Әйе. Мына Шаймұратқа давай әҙә күмәкләп китегеҙ ҙә. Почет грамотаны бис бирәйек менә. Һаммағыҙ ауылдаштар, мин бөтәгеҙҙе күргәнгә бик шатмын. Ата уйлайбыҙ, донъяһын уртағына китеп, башҡаса белмәй йөрөтөү. Мин телемде онотманым, беҙ белеп йөрөй. Бөтәгеҙгә күргәнгә шатмын, күп. Улар ҙа мине танымай. Аптырап торам. Ҡырҡларҙа бер еңгә һорашып, мине күрмәй, танымай, бергә үҫтем, танымай мине. Шул донъя өлгөрә икән. Яра бөтәгеҙ һау булығыҙ, бәхет булһын. Ауылығыҙҙы онотмағыҙ. Килеп, илһам алып, күреп, туғанығыҙ ерҙе онотмай йөрөһөгөҙ, кешегә тормошҡа бер бәхет теләк булыр. Алған алдығыҙҙа маҡсатығыҙҙы онотмай, гел алға атлағыҙ. Ҡайҙан сыҡҡанын кеше ғүмерҙән онотмай, ҡайҙа барһа ла артынан йөрөй. Кем булһа, бәләк саҡтан кем була, ҙурайғанда шул ҡала. Бөтәгеҙгә ҙур рәхмәт, ойоштороусыларға теге ҡабатлап тормайым инде, ҡустыма рәхмәт. Гөлсәсәк Мостафа ҡанова ғәфү итегеҙ, кил. Митинг ойошторғанда балаларҙы әҙерләп, шиғыр әҙерләп инде, ҙур рәхмәт уға. Ауыл, ауыл, тор бында, тор, китмә. Тор. Ауыл, беҙҙең ауылыбыҙҙың депутаты, бына актив ойоштороусыларҙың береһе, Фәрзәнә еңгәй, ул бүләк алды бит, аҡсаны ул йыйып барҙы. Бөтә эштәргә аҡсаны ул биреп барҙы бит инде, Фәрзәнә еңгәйгә һүҙ бирәбеҙ. Хәйерле көн, бөтәгеҙгә лә. Мына боронғо замандан беҙҙең ауыл дәррәү татыу булып иҫәпләнгән бит инде. Ул ниҙән күренгән? Ана шул мәсеттән күренгән бит инде. Ҡасандыр мәсет бөтөн яҡта ла мәсеттең манараһын ауҙарған саҡта уның тарихы оҙон ғына. Шул ваҡытта беҙҙең дәррәүлек ауылдың берҙәмлеге арҡаһында тәүҙә мәсеттең манараһын пожар каланчаһы итеп һаҡлап ҡалғандар. Һуңынан һуғыштан ҡайтҡан һуғыш ветерандары үҙҙәренең көсө менән йүнәткәндәр. Шунан һуң тағын бер нисә тапҡыр совхоз директоры Ялалетдинов үҙе йүнәттергән. Хоҙай нисектер бер ни сығарып, ауыл халҡы дәррәү булып, ана шул мәсет манара һаҡланып ҡалған. Ул ауылдың берҙәмлеге, татыулығы арҡаһында шулай булған бит инде. Мына әле лә беҙҙең ауылда берәй төрлө аҡса йыйыумы, берәй нәмә ойоштороу килеп сыҡһа, боронғо башҡорттар бит инде беҙҙең түңгәүрләр ҡуңырат тип әйткәндәр берәй нигә килеп сыҡҡанда. Хәҙер ҙә беҙгә аҡса кәрәк, ярҙам кәрәк тиһәк, янғаҙылар бөтәһе лә дәррәү генә ҡушылалар. Мына мин Байгилдиндәр, Шәйхетовтарҙың өй янғанда аҡса йыйырға сыҡтым. Берәү ҙә һуҡранмай, бишәр йөҙ аҡса биреп ултырҙылар. Рәхмәт, мына шул ваҡытта беҙҙең ауылдың берҙәмлеген аптырағайным. Шунан һуң мына зыяратҡа аҡса йыйғанда ла берәү ҙә һуҡранманы, өндәшеү менән бөтәһе лә аҡса йыйҙы. Күп яҡта бит кеше эшләмәй ятҡан яҡтарҙа аҡса юҡ тип мыжыйҙар. Мына әле ауылдаштарҙы икенсе тапҡыр үткәрәбеҙ, икенсе тапҡыр миңә аҡса күсә. Мин йыям, аҡсаны мин тотонам бит инде. Ауылдаштарҙың ризаһыҙлығында тойғаным юҡ. Аҡса йыябыҙ тигән һүҙ сығыу менән бөтәһе лә аҡса күсерә башланы. Беҙгә 64 мең аҡса күскәйен, төндә тағын 2 мең күсте. 66 мең аҡса күсте. Шул аҡсаның 30 меңдән ашыуы ауылды төҙөкләндереүгә китте. Обелисккә генә 10 меңдән ашыу тотондоҡ. Юлға 14-15 меңдәй аҡса китте. Шунан һуң ауылды төҙөкләндереүгә китте. Мына шул аҡсаның 32 мең тирәһе ауылды төҙөкләндереүгә китте инде. Ул һеҙҙең хеҙмәтегеҙ. Рәхмәт шуға. Шунан ҡалғанына беҙ барып бүләк алдыҡ. Мына бүләк алғанда Илнур менән Гөлназ Ишмөхәмәтовтар ҡуша барып, бөтөн магнитты, Сивайҙы айҡап, бөтөн бөткән ерҙәренә индереп бүләк алыштылар. Уларға мин айырым рәхмәт әйтер инем. Рәхмәт ихласлыҡтары өсөн, тырышлыҡтары өсөн. Шунан ауыл халҡына ҙур рәхмәт. Мин ауыл халҡымда шул тиклем рәхмәтлемен. Беҙҙә ысынлап та нимәлер ойошторһаң, нимәлер эшләһәң, халыҡ дәррәү. Бигерәк тә мына беҙҙең йәш егеттәр, нимә тип әйтһәң дә эшләйҙәр, тырышалар. Уларға бигерәк тә рәхмәт. Шул мына беҙгә хәҙер ауылда матур итеп йәшәргә, татыу, берҙәм булырға инде. Ситтән былай бына ошондай аҡса йыйыу ике яҡҡа ла отошло тип уйлайым. Сөнки ситтән ҡайтҡандарға Аҡса бирәләр ҙә 1000-ме 5000-ме аҡса бирәләр. Ә уның урынына уларҙың ауылы матур килеш һаҡланып ҡала. Ҡайһы бер ауылдарҙа буш нигеҙҙәр ята һерәйеп. Йәштәр перспектива юҡ тип күсеп китәләр бит инде. Мәктәп юҡ, клуб юҡ тип. Ә беҙҙә бит аҡса күсерәләр ҙә ауылдың төҙөклөгө һаҡланып ҡала. Беҙ боҙоҡ өйҙәрҙе йүнәтәбеҙ, ҡайҙалыр ремонт кәрәк икән, аҡса тотонабыҙ, нимәнелер йүнәтеп төҙөкләндерәбеҙ. Ауылда йәшәгәндәргә ҡала инде, ошо ауылға йәм биреп, йән биреп йәшәргә, балалар тыуып торғас йән дә өҫтәлә, улар тырышып көн иткәс йәм дә өҫтәлә. Мына шуның өсөн мин үҙемдең йәшәгән ауылыма, ауылдаштарыма ҙур рәхмәт әйтәм. Ситтән ҡайтҡан ауылдаштарға ҙур рәхмәт. Мин мына шул ауылдың матурлығы өсөн дә, кешенең, халҡының яҡшылығы өсөн дә ниндәй хәлдә ташлап китмәйем. Мин һеҙҙең ауылдыҡы булып йәшәйем. Шул бөтәгеҙгә лә именлек, һаулыҡ һәм дә балаларығыҙҙың йән-йәсәрен ҡыуанысын күреп йәшәгеҙ. Рәхмәт. Мөхтәрәм йәмәғәт, өйлә ваҡыты етте, төшкө намаҙ, беҙ шул төшкө намаҙҙы хәҙер аҙан менән биҙәкләйбеҙ, амин. Аҙан ул намаҙы ғына саҡырыу түгел, ул шайтанды ла ҡасырыу. Аҙан әйткән ваҡытта шайтандар әллә ҡайҙа ҡасып китәр, иншалла. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әшһәдү ән лә иләһә иллаллаһ. Әшһәдү ән лә иләһә иллаллаһ. Әшһәдү әннә Мухаммад Расулуллаһ. Әшһәдү әннә Мухаммад Расулуллаһ. Хәййә галәс-сәлам. Хәййә галәс-сәлам. Хәййә галәл-фәлах. Хәййә галәл-фәлах. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Лә иләһә иллаллаһ. Аллаһумма рабба һадиһи дәғвәти таммати вассалати алқаима хати Мухаммадан алвасилати валфадилати ваддараши ғалияти рафиға вабғас макам махмудан аллази вағатта варзуқна шафағата яумал қияма иннака ла тухлифул миғад биррахматика я архамар рахимин. Аллаһу акбар. Мына торған аҡ тирмәгә намаҙ уҡыусылар рәхим итегеҙ. Усман. Усман ағай. Усман ағайҙың балалары. Мин һеҙҙән уға алып эстем бер бутылка. Әйҙә, ҡойоп бир, ҡойоп. Бик тәмле ҡымыҙығыҙ. Бик тәмле. Бик тәмле, бына эсеп ҡараныҡ. Ҡымыҙҙы эшләп һатабыҙ тигән. Правильно представляю. Правильно. Һауабыҙ, эшкәртәбеҙ, һатабыҙ. Самый труды я нашел. Нәмә? Ҙур ауыр эштә инде, кәсеп. Аҡса эштә, Юлай, молодец, әйттем дә. Юлай салат сығарып, ҡыҙҙар инде. Салат юҡмы әле? Салат ҡайҙа? Бына будущий предприниматель тора. Бына Роза апай, бер йылы бына бер дуҫ егет минең килеп булды. Твой родственник мою дочь ограбил. Это что за обманул? Айнур, у тебя есть такой родственник? Когда мы Айнур? Я что не знаю, кто его отец. Айнур. Aziz buldum. Sabır versene bu hasretke aziz buldum. Sabır versin Teala. Sabırlının sanakların, kitaplardan qarağanlar, sabır etken bendelerde, şehitler deyip sanağanlar. Sabır etken bendelerde, şehitler deyip sanağanlar. Sabır ettik, sabır ettik, sabır kullar sabır iter. Sabır kullar sirat köprün etken yerler kewek үтә. Sabır kullar sirat köprün etken yerler kewek үтә. Sabır ettik, sabır ettik, sabır kuldan шайтан ҡаса. Sabır kullar ожмах эшкен үҙ ҡуллары белән аса. Sabır kullar ожмах эшкен үҙ ҡуллары белән аса. Sabır итик, sabır итик, Peyğəmbərlər sabır bulğan, sabır itip əcr alğan. Sabır itip əcr alğan. Münəcətlərim heç bitməz, yağıvıtın qələm qağız yetməz. Yüreğimden qayğı bitməz, rəhimin qıl Rəsulullah. Yüreğimden qayğı bitməz, rəhimin qıl Rəsulullah. Münəcətlər yaza yaza, qələm tutqan qolum tala. Gözlərimdən talğan sağı, sabırlıq bir təğəl Allahım. Gözlərimdən talğan sağı, sabırlıq bir təğəl Allahım. Münəcətlərim sevgə olsun, dost işlərim dua qılsın. Duaları qabul bulsun, rəhimin qıl Rəsulullah. Duaları qabul bulsun, rəhimin qıl Rəsulullah. Карамалы ауылының Шатлыҡ народ халыҡ театрының етәксеһе. Бына һеҙ яңғыҙынан ике кеше йөрөйбөҙ ҙә, бына тора бер артисткабыҙ, тағын берәүе бар. Бына икенсеһе тоже яңғыҙынан ҡыҙы. Иртәгә беҙҙең спектакль була. Как раз ошо ҡыҙҙар ҙа ҡатнаша икеһе лә. Рауль Гариндың комедияһын ҡуябыҙ, рәхим итегеҙ, килегеҙ. Театрҙан тыш мин үҙем кейем тегәм, шулай халыҡ кейемдәре тегәм, гөрләп йәшәйбеҙ. Бына беҙ бәләкәй саҡта, бына беҙ 4, 5, 6 йәшләр ваҡытында бына Шәйет ағайлар, бына Зәкир ағайлар, шул ағайлар бына бөтәһен нишләп булмай инде. Уларҙан өлкәнерәкләрҙе ошо ялғаҙа улар бына театр спектакль ҡуя торғайнылар. Бахырлар бер Ҙур рәхмәт. Әйҙәгеҙ әле тағы ла. Йырларға теләй биргән.